Donc, imeddukal timeddukal, azul fell-awen, aql-i uɣaleɣ-d ɣur-wen s wudem ajdid. Nniɣ-awen-d ussan-agi iɛeddan belli ad steɛfuɣ cwiya. Ass-agi aql-i da Larebɛa n At Yiraten, anida d-wwiɣ, d-ufiɣ ameddakel-iw Dda Ɛumar Karǧa, d amyaru daɣen. Ad twalim lḥaǧa ɣad d-iḥekku ɣef l'histoire. Daɣen wwiɣ daɣen Dda Lḥusin daɣen kif kif d amyaru, ad twalim daɣen acu ara d-yini gar zdat. Donc, voilà, ad d-nawi awal ɣef umezruy n tmurt n Leqbayel, ɣef At Qasi, At Lqayed, Iṭerkiyen, ukelli Imrabḍen, l'histoire akk n tmurt ukelli, à peu près si zik, ad nqeṣṣer fell-as, d lḥaǧa ur nettaf ara aṭas n tektabin, xaṭer ayɣer, nekkni d anadi nettnadi di tamawit, c'est-à-dire ayen d-newwi si les témoignages n yemɣaren di tudrin, ainsi de suite. Donc, d anect-agi ad tebɛem akk di nnubat-agi. Nnubat-agi ad tebḍu ɣef rebɛa nnubat, ad twalim mkul aḥric weḥd-s. Donc, di nnuba n wass-agi, tura ad tt-nebdu, ad s-d-iniɣ azul fell-awen, Dda Ɛumar, azul fell-ak, Dda Lḥusin. Donc, ɣef le projet-agi i xedmeɣ deg retard-agi, depuis, je sais pas, 2 mois, un jour, bac ad d-swejdeɣ, ki tcekkreɣ, Dda Lḥusin Ḥadid, tɛawaneḍ-iyi, yani, d'une façon, ẓriɣ acu ad d-iniɣ, daɣen Dda Ɛumar, daɣen kif kif. Mi ufiɣ-d ɣur-wen timussniwin, c'est pour ça, ass-agi i d-uɣaleɣ. Pour, d'abord, je vais récupérer les dernières corrections. Tanemmirt-ik, vraiment, je te rends hommage de façon, je ẓriɣ amek ad d-iniɣ tura. Keččini teẓriḍ, nekk ẓriɣ, amek i s-d-nniɣ. Voilà. Tanemmirt. Et puis, daɣen, ufiɣ-d dagi Dda Ɛumar Karǧa. Ah, c'est pas possible. C'est pas possible de laisser passer comme ça des moments am wigi. Ɣef wayen yeɛnan amezruy-nneɣ, aql-aɣ di Larebɛa n At Yiraten, di centre-agi, la bibliothèque communale, quelque chose de magnifique, enfin, acu ad tcekkreɣ? Mačči d izli, mačči d izli. Mais bɣiɣ ad nruḥ direct ar le sujet. Nniɣ-d déjà, désolé kan dagi Larebɛa. Nniɣ-d, ufiɣ-d ayen isem-is, la statue, rrif n la statue n Ɛebban Remḍan, xedmen pour un martyr du Printemps Noir, quelque chose que je n'ai jamais vu nulle part dagi ur s-fkan ara lewhi, lehwayec-nni, izerman-nni. Moi, je trouve dagi, c'est un endroit historique, yeččur d l'histoire, yeččur d lhiba, yeččur d imusnawen, yeččur d, mais la lḥaǧa daɣen ad sḥissfeɣ, les traces-nni tiqdimin, xilla i ihudden, peut-être ur ẓriɣ ara, nesɛedda des périodes nderɣel. Des vestiges historiques, netthuddu-ten, ur neẓri même pas l'importance-nsent. Ur fhimeɣ ara taqsiṭ-agi a Dda Ɛumar, voilà, ɣef acu ara yagi daɣen, justement. Ad nebdu awal. Teẓriḍ, ma yella bɣan wat zik, ma yella bɣan, qqaren ad s-d-sɣimen i yiwen. Wagi sɣamen-as-d i Larebɛa n At Yiraten, hudden-tt. Zik qqaren-ak Larebɛa n Mzi n Leswar, ass n wussan Larebɛa umi ɣlin leswar. Ad tesḥissfeḍ, xaṭer nekki tura, ur k-d-iniɣ tidet, yettneẓma wul-iw mi ara ttwaliɣ Larebɛa-agi tbeddel, truḥ akk d iseqfen, kra n wayen yellan zik, yefka-d lhiba-nni, wigad i s-yesɣimen, sɛan lweqt, sɛan ttesriḥ i wannect-a. Xaṭer d nutni d imḍebbren, qqimen-as-d i Larebɛa. Taneggarut n tneggura, mazal ciṭ-agi i yellan ukessar-agi, akken kra n leḥyuḍ, ayen ǧǧan-ten akken, ulac wa asen-ibedden, ulac wa. Asmi lliɣ, ad k-d-iniɣ, 97, nura tabrat i le directeur de la culture n Tizi Uzzu lweqt-nni, yusa-d maḍi. Kan tura ad tt-id-awiɣ, mazal-itt. Nessefhem-as d acu-t. Yenna-t, au moins, xerṣum ad d-yessemneɛ kra ciṭ, ayen i d-yeqqimen. Ihi, yella kra d-isemḥes? Ur t-isemḥes ara. Balak ur ẓriɣ ara ma yella kra yexdem ur yexdim ara. Ameɛna seg imir n wass-agi, kullec kra n wayen. Tura mazal ciṭuḥ, abziz. Wamma tihin umi qqaren tawwurt-nni. Voilà, akken Allah lɛaḍim. Tawwurt-nni, mi mačči d tawwurt n temdint i bnan Iṛumyen, i bnan. Ayen i d-rran deg yeẓra, d ayen umi zemren ad xedmen, xaṭer ils sont incapables. Alors, xedmen kan l'arcade-nni, lakk la clé de voûte-nni i rran, lakk ttgan isawen. Wamma d ayen nniḍen, takulli, c'est pas du tout tawwurt n temdint. Yiwet s yiwet. Tis snat, ilaq amdan ad yesteqsi iman-is, acu ɣef i sseɣlin syin bac ad tt-wexxren zeɛma. Alors que zemren ad kksen, ad hudden tigad-nni, tixxamin yellan akka, tin ad tt-ǧǧen deg umkan-is, ur tt-yettnadi yiwen, ur tt-yelli. Ad tt-rren ssnasel, ad keččmen kan yimdanen, d imdanen, ugad, ma tikwal tzemreḍ ad tɛeddi syin neɣ syin. Ad txedmen, ma wagi ugin-tt, qqimen-as-d. Sɣimen-as-d. Écoute, j'espère on s'appelle fell-as. Ad nuɣal juste à tewwurt-agi n Larebɛa. Nekkini, peut-être ur cfiɣ ara, neɣ ur ttɛeddiɣ ara, peut-être s wayen i ttwaliɣ les photos, mais juste ad k-poser la question. Cfiɣ neɣ xaṭi? Cfiɣ, subḥan. Très bien. Axi tesɛa, tga comme une arcade. Très bien. Donc, tzemreḍ ad d-tiniḍ mɛa akken tettemcabi l'Arc de Triomphe. L'Arc de Triomphe. Très bien. Après, est-ce que terna ciṭuḥ ccɣel n usqif? Akken xedmen kan Leqbayel. D asqif xedmen Leqbayel zik, yesɛa lmeɛna mliḥ. Voilà. Wana neḥbes kan. Tella snat tewwura. Yerna c'est sûr et certain, tella tewwura, tella tewwurt akka, tella tewwurt akka. Mačči daxel-is, daxel-is. Daxel-is, daxel-is. Tella tewwurt i d-iɣelqen si daxel, daɣen tamezwarut, d'abord, akkin-a. Parce que d asqif. Tuha vers le nord. Vers le nord neɣ vers l'est? Vers le nord. Vers le nord, ikeččem deg-s ubeḥri. La porte d'Alger. La porte d'Alger, dinna yellan deg qqaren-as la porte du Djurdjur. Arǧu kan. Alors, waḥed ssaɛa, zemreɣ ad d-iniɣ l'épaisseur, waḥed ssaɛa akka, l'épaisseur. Un petit, hein. Tesɛa uzzal, tesɛa aṣraḥ. Non, le trajet entre wagi, mačči d wahla, la même porte. Vraiment, waḥed, une affaire de 5 mètres. D asqif, d asqif. Alors, tella tewwurt da, u tella tewwurt da. Sin lelwaḥ i tesɛa. Sin lelwaḥ. Voilà. Les vestiges historiques sɛant lqima meqqrent. Akken d-tenniḍ, peut-être sinna le 106. Mais daɣen tella lḥaǧa, quoi qu'il en soit, même ad nkemmel ad nehder ɣef l'histoire, mais ad d-iniɣ belli tura Larebɛa, ad d-awḍeɣ ar dagi, yelha. Lɛibad-is, neɣ acu xedmen, neɣ amek bɣan ad tt-beddlen, neɣ acu beddlen, lɛibad ur beddlen ara, d lɛibad n lɛali, hein, et peut-être, nezmer ad nini avec les vestiges-agi, ça aurait pu apporter un plus pour l'histoire, igerdan neɣ Sidna Ɛedda, axaṭer leǧnas akk sseḥfaḍen amezruy i warrawen-nsen. Ṭṭfer ass-nni wala taqdimt, par exemple, mi iɛedda unekcam, ass-a, acu d-yeǧǧa, mi iɛedda wagi, acu d-yeǧǧa, ça fait partie d'un patrimoine-nneɣ. Donc, mais pour l'instant, ki d-nniɣ, lḥemdullah, dagi. Nkemmel l'histoire. Kini, xas akken yebɣu yili lḥal, xaṭer lukan tessineḍ Larebɛa, akken iwata, seg wasmi i d-tella, seg wasmi i d-tella timunent tmurt-agi ar wass-a, ad twaliḍ belli aṭas i ibeddlen, aṭas i yuɣalen mačči d Larebɛa. Xaṭer tura lukan ad teqqimeḍ sidi, ad teqqimeḍ si lbeɛd akken, seg yidis mi tebdiḍ ad tesmeɛ deg Iɛebbuden, ad twaliḍ Larebɛa, ad twaliḍ les bâtiments akken i xedmen akk anda nniḍen, akken asbubbeḍ akka, winna, la défiguration du paysage kabyle. Xaṭer wwin-d l'architecture mačči d tin ilaqen i udrar. Imi ara ternuḍ ad d-nini, ad d-nini les cités dortoir-agi. Anda akka d ara s-tebḍa, la cité dortoir. Ihi si leɛḍil ad k-d-iniɣ mreḥba yes-k s At Yiraten, a gma-tneɣ Ɛli. Dagi d dduḥ umezruy. Yeɛni ad taǧweḍ syagi ayen tebɣiḍ. Xas yella wacu ihudden deg ulawen-nneɣ, mazal kullec. D annect-nni, voilà. Yeqqim-d kan ad naru akk ayagi, ad ten-id-nejmeɛ, akken ad ten-id-neǧǧ i lǧil nniḍen s lfayda meqqren. Ihi tura ayagi tettaruḍ, tebdiḍ-d seg At Qasi irkelli, Icertuḥ irkelli, d ayen yelhan deg umezruy. Nekni ɣur-neɣ tusiḍ-d ad taǧweḍ ayen yellan dagi deg umezruy, ad k-d-nini yakk ayen nessen d wayen nwala, Awi-d ukan, suffeɣ-d idlisen, ad ɣren imecṭaḥ-agi d-iteddun ar ddunit. Akka d acu i d-yewwin ɣur-wen? Acu i d-yewwin ɣur-wen? Ɣas nečča amzun ur nečči, lǧehd-nni n zik yekfa. Yasma akken seksu temẓin, kul wa yelha d ccɣel-is, azger mi s-rregmet deg udaynin, afellaḥ yefreḥ wul-is. Xam yiḍ ammas di tferka-s, li neqqec tizemrin-is, s wacten d-isemɣer terwa-s, s uzikker s ilis idis. Qelleb s asneẓra terkas, atan iḥezzem iman-is, deg wul-is ulac nnḥas, yettkel kan ɣef iɣil-is. Yasma akken seksu temẓin, kul wa yelha d ccɣel-is, azger mi s-rregmet deg udaynin, afellaḥ yefreḥ wul-is. S zzit uzemmur d tazart, ad isɛeddi tiremt-is. D ṣṣber i yellan walat, wer teɣlib tɛebbuṭ-is. Mačči d ṭṭmeɛ neẓra-t, ur iṭaleb sennig lḥeqq-is. Lhemm mačči iɛerra-t, iɛac kan deg wakal-is. Yasma akken seksu temẓin, kul wa yelha d ccɣel-is. Azger mi s-rregmet deg udaynin, afellaḥ yefreḥ wul-is. Tura mi sivilizi, wer neẓri wwi-yaɣ wahdum. Win yessnen A B C D, ak-yini xḍiɣ i lmaɛun. Amzun akken wer yeẓri, di syin i s-d-ittekk uɣrum. Yyaw ma nbeddel tikli, ma ulac ar neɣli teḥḍun. Yasma akken seksu temẓin, kul wa yelha d ccɣel-is. Azger mi s-rregmet deg udaynin, afellaḥ yefreḥ wul-is. Acu ǧǧan nḥemmel-it, nḥemmel-it. Wagi répondre-d d ṣṣeḥ. Atan d acu s-d-nniɣ, nas mi ttmagaren les acteurs am kečč, ččiɣ. Acu ka d-tewwiḍ din? Seksu. Kečč i d-inawlen? Nekkini. Awi k-d-ifkan. Lukan ad nebdu sujet ciṭuḥ sagi, mebla ma nenna-d kullec, j'espère ad d-iffeɣ sya zdat lɛibad ad walin. Ufiɣ-d belli At Qasi, yella wanda d-ufiɣ Dda Muḥ Chasseur Temda, d argaz lɛali, ṣṣifa f Slima. Netta i d-yennan, asmi t-steqsaɣ At Qasi-agi si d-ruḥen, yenna-k d agaw n ucatuḥ. Yenna-k ruḥen-d Imsila. Mais ulac anda d-ufiɣ l'information-agi. Franchement, ḥewseɣ ma nniɣ-ak-d, qqimeɣ pendant un bon moment xeddmeɣ les recherches, j'arrive pas. Ssawleɣ-d i Dda Ɛumar, yefka-yi-d kullec. D amɣar azemni. Yefka-yi-d kullec. Nezmer ad nehder ciṭuḥ ɣef acu, lḥekm ucatuḥ-agi, amek, à quel moment i yella, qu'est-ce qui s'est passé? Axaṭer tura, lemtel-nni d'ailleurs, même qqaren-t, qqaren-ak wi bɣan iɛdawen, yesṭuqqet agawen. Alors, kra n waggawen, kra n waggawen i d-ikecmen tmurt n Leqbayel, kecmen-d s xwal-nsen. Umbeɛd, ttuɣalen d, amek i s-qqaren, ttuɣalen d izerman, d azrem uqelmun, akken qqaren. Écoute, yeɛni cwiṭ ɣef wawal-ik. Il faut qu'on dise belli déjà nekkni, l'histoire-nneɣ, ma yella, à un certain moment, nbedd-d i wakken ad nekkes tameṭṭut di lewrata ɣef teqsiṭ-agi. Parce que les Turcs, à un certain moment, zemren ad kecmen, umbeɛd après, asmi faqen belli nekkni nettak azref i tmeṭṭut, nettak-as lḥeqq-is, ainsi de suite, nettak-as akal, après usan-d tajwalt akked yessi-s-nneɣ, kecmen-aɣ-d akkenni. C'est pour ça leɛrac nnejmaɛen après. Xaṭer tagi leɛrac, par exemple, akken nnejmaɛen Tizi Rached, nnejmaɛen akka, en vérité, ufiɣ-tt-id belli nnejmaɛen leɛrac partout. C'est-à-dire, leɛrac n Leqbayel, nekkni d ṣṣḥab Ɛumar Lxeṭṭi. C'est-à-dire, leɛrac n Leqbayel, ur zemreɣ ad, par exemple, ruḥeɣ deg Tizi Rached, neɣ Larebɛa N At Yiraten, nnejmaɛen. C'est-à-dire, kra n wanida yella un grand lɛerc, nnejmaɛen. Xaṭer akk wid, par exemple, ɣur-neɣ deg Wagnun, akk mi ẓran, yettwassen yiwen umkan, qqaren-as Iɣil Letnayen. Après, ur tusiɣ deg-s, d'ailleurs, xaṭer ad taweḍ ar deg-s, ad yeɣli usyax dagi. Akken zik dagi yella ssuq. Après, akken amek acu ssuq-agi? A wlidi, asmi nnejmaɛen leɛrac bac ad ḥeṛṛmen tameṭṭut, après, ur d-usyax, kulci iruḥ. Ssuq-nni iruḥ, kulci iruḥ. Et c'est la vérité, hein, yella umkan-agi. Donc, c'est-à-dire, après, ad taweḍ akken les livres d'histoire, akken nnejmaɛen Tizi Rached. Dagi, ad tafeḍ akka, ça veut dire belli nnejmaɛen partout, nnejmaɛen. Ayɣer? Bac ur d-ikeččem ara uberrani. Tagi, justement, ucertuḥ-agi, kemmel kan awal-ik. Alors, leḥkem ucertuḥ, bon, yella akk wawal zik, qqaren-ak leḥkem ucertuḥ, leḥkem ucertuḥ, meḥsub ccɣel ma d-tenniḍ d amesbaṭli. Amesbaṭli, s wacu llan d imesbaṭliyen, ma llan d imesbaṭliyen, s ugad-agi, s waggawen-agi-nsen, At Qasi. At Qasi-agi wwin-ten-id, wwin-ten-id, acuɣer? Axaṭer yella-d umgarad gar, isem-is, twacult Ucertuḥ akked Yezwawen. Yezwawen d Tqubɛin. Tqubɛin. Zik ttnaɣen, xaṭer surtout d lǧiran, d akal, d azaɣar, ttnaɣen ɣef uyennat, sɣelben fell-asen Yezwawen-nni. Yezwawen, c'est une grande famille. Ah, c'est une grande famille, sɣelben fell-asen. Alors, amek i ufan ixef-is, wwin-d aggawen-agi-nsen, yellan deg yidis-agi n Lḥuḍna. Lḥuḍna, deg yidis-agi n Biskra, au plateau. Baden sɛan iserdasen, sɛan imnayen, sɛan aṭas meḥsub lǧehdit. Asmi d-wwḍen, meḥsub amek ad d-iniɣ, l'équilibre-nni yuɣal i uxxam Ucertuḥ. Mbeɛd tinna tɣayir, même ugar mbeɛd, bac ad d-rren ttaṛ, ṭṭfen taɣziza-nni, fayeg yesɣelben fell-asen, ččan tabaɣurt fell-asen, Tizwawin-agi. Kra n win ad ṭṭfen, mbeɛd bac kan pour le marquer, ttawin-t sserwaten yes abuneqqar deg unebdu. Win ad ṭṭfen, ur ixelleṣ ara, neɣ yesɛa kra deg uzaɣar, ur yugi ad ixelleṣ, neɣ ur yugi ad yekcem ddaw yifer n At Qasi, ad t-awin, ad t-ɛaqben. Ulac zik, ulac, amek i s-qqaren, ulac lḥebs. Ulac lḥebs. Ad tesɛeddim akka, ila ad tesrewteḍ ḥafi. Nekkni neqqar-as ad tesrewteḍ azzu ḥafi. Azzu neɣ abuneqqar. Abuneqqar, c'est encore pire. Pire. Axaṭer uzzu ḥafi wili. Winna ad t-id-xedmen directement abuneqqar, ddaɛwessu. Alors, bac akken win ad icaɛ. Tuɣal akk ad ixdem. Mi d-neqqar, alors, At Qasi-agi, ṭṭfen-tt-id umbeɛd, tinna, ḥellan-tt-id, almi i sɣelben ɣef Yizwawen, Izwawen, umbeɛd zerwaɛen, ruḥen akk. Aǧu kan, c'est-à-dire, xaṭer ayɣer, par exemple, ma d-nini Igawawen, ḥellan-tt-id s lbaṛud. Parce que wwin-d lbaṛud i les Turcs dagi. At Qasi d ameqqran, ḥellan-tt-id s lbaṛud. Nekkni ur neẓri ara exactement taqsiṭ-agi, ayen kan, anda d-wwin, amek, ayɣer i s-qqaren At Qasi ḥellan-tt-id s lbaṛud, s ḥellan. Donc, ça doit être ça, non ? Ilaq ad teẓreḍ belli lbaṛud yettwaxdem-d, zemreɣ ad d-iniɣ, salpêtre. Parce que xeddmen salpêtre, xeddmen-d aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n les ingrédients, les ingrédients, ttawin akka seg yemɣan yellan dagi. Non, lhedra-agi, ma kini At Qasi s lbaṛud ad tt-id-ḥellan, ad tt-id-tekka. Ad tt-id-tekka. Parce que wwin-d lbaṛud-agi, ad tafeḍ wwin-t-id, ils l'ont reçu, xaṭer At Qasi asmi llan di Lḥuḍna, ils étaient en contact akked les Ḥafsides. Les Ḥafsides wwin-t-id, ruḥen si l'Andalousie. Et l'Andalousie, yella lbaṛud dinna, xedmen-t-id. Ad tafeḍ sin i d-ikcem si les Ḥafsides, u beɛd, mɛagi, ils maîtrisent l'art de fabriquer le baṛud-agi, u beɛd d nutni i d-ikecmen. Par la suite, ad tafeḍ, u beɛd wiyaḍ ḥefḍen-t-id ar ɣur-sen. À peu près à quelle époque i yebda leḥkem-agi di At Qasi? At Qasi, zemreɣ ad d-iniɣ, à peu près waḥed 15e neɣ 16e siècle. La date à peu près. Moi, zemreɣ ad d-iniɣ beaucoup plus, Mais nezmer ad d-nini ɣlin vers les années, c'est-à-dire, quelqu'un, il est, 1871, ouais, 71, ɣlin, quoi. Aneggaru deg-sen d Ɛli Uqasi. Ɛli Uqasi, c'était le, niqal merra Tunes, asmi en 1854, 55, 56, asmi yella Belqasem Uqasi, parce que yezrew-iten akk la famille-ines, il était acharné ad yeṭṭef kan le pouvoir weḥd-s, Belqasem Uqasi, bien que on l'a toujours considéré du camp de colonialisme, belli c'est le plus intelligent. Belqasem Uqasi, Ɛli Uqasi. Belqasem Uqasi. Win uqbel, win uqbel, akka d ameqqran deg-sen, c'est le, bon, mais lweqt-nni yella déjà Ɛli Uqasi. Mais, tellement k-yesteɛref fell-asen Belqasem Uqasi, ula d la famille Uqasi, ruḥen, ruḥen anda nniḍen. Anwa i d-iremplasin? Iremplasi-t-id Muḥemmed Uqasi. I d-iremplasin d gma-s. Mais ad d-neddem Belqasem Uqasi-agi, c'était un type, un stratège de grande, déjà asmi yella uqbel ad yetti lvista akken qqaren. Bon, xaṭer yetti lvista, yuɣal du côté du colonialisme en 1847. Yettwaḥseb. Asmi yeɣli Ɛebdelqader. Alors, il était, amek ad d-iniɣ, un aɣa. N At Uqasi, yella laɣa n At Mḥiddin, At Mḥiddin-agi Twerka, ɣef uqerru-nsen, Lbacaɣa, isem-is akkenni, Lḥaǧ Ḥmed, isem-is uxtar, Lḥaǧ Ḥmed, isem-is. Ben Salem. Ben Salem. Ben Salem. Ben Salem. Netta i ten-iḥekmen. Netta i ten-iḥekmen. Wagi, Lḥaǧ Ḥmed-agi, il est le représentant de l'émir Abdelkader en Kabylie. Umbeɛd, tellement qu'il y avait une question de leadership, ttnaɣen At Mḥidin akked At Uqasi. Ils étaient pas trop en odeur de sainteté, akken qqaren. Asmi yeɣli Abdelkader, il était affaibli, ulac ayennat, ɣni Ben Salem iruḥ yerkeb di Delles, netta akked Ccix Lmehdi Aseklawi, netta akked Ccix Lmubarek n Delles. Yeqqim-d Belqasem Uqasi-agi, ttɛaraḍen-t-id, qqaren: "Yya nesseddu ad nruḥ ar Ccam." D'ailleurs, imir-a yerfed asefru-nni Ccix Lmehdi, nruḥ ad nhajer ar Ccam. Tura ad uɣaleɣ ɣer l'exaltation de la femme, ad uɣaleɣ, icudd-d ar wannect-agi. Ini-as: "Nruḥ ad nhajer ar Ccam, tamurt n Lislam, aqbayli ar d as-nertiḥ." Wagi yeḍra-d di ssuq n Larebɛa, lweqt-nni. Ssuq n Larebɛa yeḍra-d anda akka dɣa i d-neqqar tawwurt, la porte d'Alger. Uqbel ad kecmen Iṛumyen. Asmi yejmeɛ-iten justement Ccix Lmehdi-agi aseklawi. Ccix Lmehdi yeɣra mliḥ, netta deg taddart n wadda. Yejmeɛ-d lɣaci. Yejmeɛ-d imdanen di ssuq, il a profité di ssuq. Xaṭer iwala-ten mi yebɛed ciṭuḥ le danger-nni, xaṭer Iṛumyen d-leḥḥun. Anwa d-ismerkḍen d amezwaru ɣer tmurt n Leqbayel? Bijou, en 1844. Umbeɛd mi s-ɣelben fell-as, rẓan-as ayennat, iferren-ines ad yuɣal, nutni mbeɛd ad uɣalen ad msuɣalen gar-asen. Mais anwa d-isekkren akk tinahiyin-agi? Yella Bubriṭ, llan wiyaḍ nniḍen. Wolff, yugad, c'est des trucs. Smerkayen gar Leqbayel, ttnaɣen gar-asen. Ass-nni Ccix Lmehdi, di ssuq n Larebɛa 1847, isawel-d i lɣaci, yenna-yas: "A wlidi, yenna-yas, ad awen-d-fkeɣ yiwen n lamer, ma tqeblem-t, ad nessers akk tigad-agi, ad yili umsefham gar-aneɣ, Aṛumi yezmer ad d-ikcem umbeɛd, aql-aɣ ad neddukel." Nnan-as: "Ad neddukel." Yenna-yas: "Ad awen-d-fkeɣ xemsa n tneqqiḍin, ma tqeblem-tent." Aql-aɣ, yenna-yas, yiwet tamezwarut, stixrem i lmijal. Lmijal, c'est les intérêts. Ma yiwen wayeḍ, il lui demande un intérêt colossal, tikwal yessawaḍ akk. Yenna-yas tis snat, yenna-yas ad tixrem, yenna-yas ma yella, ma yeggar-d wergaz s tmeṭṭut xas d aberrani, yenna-yas ma yefreq umrar gar-asen, ur yelli kra d-yellan. Xaṭer zik, ad iɛeddi uberrani deg ubaḍ, asamatala neɣ deg ubaḍ, ma yufat, yezmer ad tesker taluft tameqqrant, acu k-id-yewwin, umbeɛd wigad ad skecmen, wa ad isekcem, umbeɛd tuɣal gar tudrin, gar leɛrac, gar. Yenna-yas tis tlata, yenna-yas tameṭṭut ilaq ad tɛelleq. Ma tennebra-d, ilaq ad s-fken tilelli-ines, ilaq ad tɛelleq wergaz, ad tebber kan akkenni, ad teqqim deg yiri n wergaz. Ma yella d ayen ur msefhamen ara, yekfa lmektub-is, ilaq ad as-d-tebru, ad yuɣal s ṛuḥ, zeɛma yusa-d lmektub-is. Yenna-yas tis ṛebɛa, yenna-yas tameṭṭut ilaq ad tawi amur-is deg wayla n baba-s. Tagi en 1847. En 1847. C'est-à-dire, il voulait rétablir, voilà. D'accord. Akken i sen-d-yewweḍ ɣer tneqqiṭ-agi tis ṛebɛa, ur s-ǧǧin ara, pas tis xemsa. Ur ẓriɣ ara, d'ailleurs, d amɣar ad t-yerḥem Ṛebbi i t-id-yennan, ar tura ur ẓriɣ ara d acu, parce que ur t-id-yenna ara. Yuɣal kkren-d, acu d wagi, kkren-d lɛar, acu d wagi, zid, Dda Ɛemsu, yuɣal yerfed asefru. Yenna-yas d'abord, yenna-yas ad d-iselmeḍ Ṛebbi lqum lkafirin, lqum ḍalimin. Umbeɛd yerfed asefru-agi, yenna-yas, voilà, yenna-yas ad kkreɣ ar Ccam, tamurt n Lislam, aqbayli, ar d as-nertiḥ. Yenna-yas tamurt, yenna-yas tamurt, a wen-tenqec Ccam, a wen-iɣab leɛlam, yusa-d wa wen-iṣerwen nngiḥ, ur cfiɣ ara akk meḥsub akka akken. D'ailleurs, uriɣ-t-id di livre-nni-inu, La conquête française du Djurdjura, wagi je l'ai relaté. Yenna-yas, mbeɛd iruḥ ula d netta, iruḥ yerkeb di Delles, xaṭer di Delles yerkeb, ama d netta, ama d Ccix Lmubarek-agi, ama d Ben Salem, sin yerkben, ruḥen ɣer Ccam. Mi Belqasem Uqasi yeqqim, toujours ceggɛen-as tibratin, s-qqaren ilaq ad d-leḥqeḍ ar ɣur-neɣ. Umbeɛd, Iṛumyen sḍemɛen-t, sḍemɛen-t. Mbeɛd yeqleb-itt, parce que yeqleb-itt, puisque iṛunda. Mačči netta i iruḥen, d gma-s i iruḥen, pour apporter sa soumission. iruḥ fkan-as l'investiture du père Moussa Rouche, ils l'ont encouragé à continuer. Mais c'était l'instabilité. Asmi d-yewweḍ Randon, la première chose i yexdem, yefka-yas le grade de pacha. Yessuli-t di le grade. Au lieu que ce soit l'aɣa, yefka-yas le grade de pacha. Bah, sinon, à partir de là, il s'est donné corps et âme pour le colonialisme. Ma nuɣal-d, ma ulac uɣilif, bɣiɣ ad d-uɣaleɣ kan ɣer temsalt-agi, l'exhérédation. Voilà. L'exhérédation, neɣ semman-as wagi gar tacciwin, aḥerrem n tmeṭṭut. Aḥerrem n tmeṭṭut-agi, ilaq ara k-id-iniɣ aḥerrem n tmeṭṭut, axaṭer zik, tameṭṭut ur tettwaḥerrem ara, mačči d aḥerrem. Si lewrat. Lewrat, lewrat. Lewrat n wakal. Lewrat n wakal. Cuf aydi. Yiwet, ilaq ad iẓer umdan belli kan idurar d isuqar. Ulac acu yellan deg-sen baṭas n wakal. Imagine tura ad iruḥ ad yettwabḍu ciṭ-nni, ad iwerret wabɛaḍ. Ad yettwabḍu, au lieu que, par exemple, llant di tlata yid-sen, ad yettwabḍu, par exemple, ɣef xemsa, ma llant snat teḥdayin. Umbeɛd win akken i daɣen ad yekcem uberrani, ad yekcem ɣer tlemmast, axaṭer d aggaw neɣ d aḍeggal. Ḍrant tigad-agi melmi kan, ḍrant tigad-agi. Winna ad ixdem, ḍrant di lweqt-nni n Ṭṭurk, daɣen. Surtout s ad ijebd. Ad iruḥ ad iḥettem ɣef tmeṭṭut-is ad tezzenz amur-is, netta mbeɛd ad yečč iṣurdiyen, ad yeṭṭef igerzan-is, netta ad d-isihwa, yeddu. I tmeṭṭut-nni anda ad truḥ ɣer watman-is, ad s-tini, a weltma, ayla n tewwat, ur yeddi, mbeɛd ad tt-lemɣaret. Ama ur tesɛi ara ɣur ad truḥ, ur tesɛi ara. Lweqt-nni ulac. Wagi tini. Xaṭer la subtilité-agi xaṭer ad tt-teẓer. Aṭas ur tt-neẓri ara, tessneḍ ara. Ma d-yas yiwen s teḥraymit, iwekka ad yaɣ yelli-k. Dans le but ad tawi lewrat-nnek, lewrat-ines, lḥeqq-is, il faut ad ẓren lɣaci belli taḥraymit-agi ad tuɣal kan contre la femme, parce que netta, mi yečča kullec, ad d-iban. Yerna le but-nsen, c'est de déstructurer la société. D'ailleurs, lɣaci, tis snat, tameṭṭut, ma yella yerẓa-tt-id lḥal ar uxxam n baba-s. Zik, yella tzeqqa teḥdayin. Ulac. Tesɛa amur-is. Tesɛa amur-is, ulac wa tt-yettufɣen. Alamma yusa-d lmektub-is, truḥ, neɣ yusa-d lmektub-is, truḥ daɣen ad temmut. Ma d ulac wa tt-yettufɣen. Tis snat, ad s-fken amur-is, qqaren-as acadu, l'usufruit. L'usufruit, ad texdem, ad iqwiɛ, ad tɛic, ad texdem iẓeḍwan, ad tɛeddi lḥerma, xaṭer zik di taddart tettwaɛfa. Xas ad yili wayenat, mais lḥaǧa-agi, kul yiwen yiwet n twacult. Kul yiwet twacult. Yiwen usqif, yiwet twacult. Ad yili d tixxamin, balak, yiwen usqif, ad ten-yejmeɛ daxel, kullec ɛina. Tis tlata, attan deg uxxam-is, uxxam-is nettat. Mi ara d-taweḍ lɣella, tazart, zzit, lebṣel, d ayen, ad s-awin amur-is. Di lɛid, ad s-awin taɣrumt. La symbolique teɣrumt. Ah, telha tagi. Telha tagi. Ma kinin ad tedduḍ s ddaw teɣrumt. C'est la protection. C'est la protection. D'abord, c'est ça. D'abord, mi ara teffeɣ tislit tmeṭṭut, ad tɛeddi s ddaw yiɣil n baba-s. S ddaw teɣrumt, ad teffeɣ taɣrumt, mi taɣrumt mazal-itt. Mi ara iruḥ deg wass n lɛid, ad awin taɣrumt. D acu d lmeɛna-s? Attan ddaw teɣrumt-nwen, u attan teɣrumt-iw ar ɣur-wen. Ma yella ur s-tezmirem ara, aql-i da. Voilà le langage. C'est un message codé. Voilà. Ad d-nini, ad d-neṭṭef yiwen, par exemple, yesɛa setta teḥdayin. Acḥal n tɣerdin i yesɛa ikerri? Yezri yiwen ikerri. Snat. Snat. Ad d-iddem i snat. Ad yezwir di tinna ur neḥwaǧ ara. Ad s-yawi taɣrumt-nni. Ad tt-id-yeẓwer. Tinna ma s-yefk taɣrumt-nni, nettat ad d-teddem taɣrumt deg uxxam-is. D ṣṣeḥ, la dagi, la dagi. Ad s-yefk i baba-s. Ẓriɣ. Wala amek, il va sauver la situation. Netta daɣen ad iruḥ ar tinna akken ixuṣṣen ciṭuḥ. Ta netta yettaǧǧa d taneggarut, tin akken ixuṣṣen mliḥ. Xaṭer tinna umbeɛd ad s-tt-yeǧǧ teɣrumt-nni. Ulac ad s-d-tefk. Voilà. Mais, ṣṣeḥ, tella dagi, muqel kan, c'est-à-dire dagi, c'est-à-dire dagi, taɣrumt ta ɣef ta, taɣrumt akked c'est la grande symbolique, c'est la chaîne. C'est la chaîne. La solidarité. Gar kulli, c'est la chaîne. Xaṭer aṭas i imuqlen, ad s-yini lukan ass-a n wass-a, jugement n wass-a, ad s-yini amek akka yezwar deg tin akken yerwan, yeǧǧa-ten akken illuẓ n taneggarut, iḥqer-it. Non, ur t-iḥqir ara. Yeẓra anda. Tagi, c'est des valeurs, c'est des valeurs, Dda Ɛmer, semḥ-iyi, ɛla kulli ḥal, ɣer sselfet, parce que mbeɛd ad nuɣal Ayt Qasi, nkemmel, ad d-rnuɣ kan deg wawal-ik ɣef tagi nehder-d syin, neɣ ɣef tuṣṣra-agi. Tuṣṣra-agi, yenna-k, par exemple, zik, yella yiwen akka d igellil meskin, yerḍel-d ameddakel-is. Après, netta yesɛa kan yiwet n tdellaɛt. Yewwi-tt-id akken i ssuq, ur ẓrin ma tetteqqen-as neɣ acu, yerra-tt i tkanna. Umbeɛd ameddakel-ines, mi ččan imensi, après yenna-as i tmeṭṭut-nni, ruḥ awi-d dessert-nni, ddellaɛ-nni. Umbeɛd tura tkanna, tmudd-as-d, truḥ, nekk truḥ ad tsuq, yenna-as xaṭi, yenna-as mačči d tinna, yenna-as awi-d tin lɛali cwiya. Umbeɛd amek texdem, terra-t. Umbeɛd daɣen tewwi, daɣen tessekna-as daɣen. Dɣa yenna-as xaṭi, non, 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 awi-d tin mieux que ça. Après, daɣen terra-as, daɣen terra-as. Après, akken, am waḥed tlata iban, ah, yenna-as tenna telha. Yenna-as tenna telha. Netta en vérité, c'est la même. C'est la même. Tella daɣen yiwet nniḍen, ilaq ad tt-id-nini daɣen. J'espère qu'on va la laisser daɣen, isem-is, ad teǧǧeḍ, ad tesɛuḍ lkuṛaj ad teǧǧeḍ, parce que c'est une subtilité que j'avais trouvée. Mi ttnadiɣ i tmurt n Leqbayel, par exemple, ma yili nekkni amek i nettṣer tameṭṭut. Yella wanida tameṭṭut ad iḥettem fell-as lḥal, elle sera, par exemple, entre guillemets, neɣ d'une façon ou d'une autre, déshonorée. Win i yeqqaren nekkni déshonorée. Iba bac ad ṣṣren taswiɛt, déjà la mémoire populaire, tettu-yi-tt, ur heddren ara ɣef lecɣal-agi, tettu-tt, ad hedren yiwwas, neɣ yuma-yin, akken ciṭuḥ cwiya, après, xlaṣ, après, ad d-tas une génération, neɣ ad d-tas, par exemple, quelques années après, y a personne qui parle sur ça. D tuṣṣra, ula d daɣen tiyaḍ daɣen, ad twaliḍ, ad tt-fken, ad s-xedmen tameɣra i ɛemmi-s, neɣ acu ad s-ɛelmen, umbeɛd, ɛemmi-s-nni yeẓra, ad izweǧ yid-s, ad iɛeqqed kullec, umbeɛd après 15 jours, neɣ acu ad s-d-yebru, umbeɛd après tameṭṭut ad tezweǧ, u labas ɛliha, u teqqim tezdeg. Tagi, c'est des valeurs, nesɛa-tent zik, ilaq ad tent-id-nini belli llant. Xas ulamma lɛibad heddren ɣef tmeẓẓuɣt, mais puisque maintenant l'internet, lɛibad ils s'intéressent beaucoup plus i YouTube-agi, ayɣer siwa tiqsiḍin-agi ad tt-naf kan, ula nekkni tura ad d-nini ayen yellan. Très bien. Ur ẓriɣ ma ulac tzemreḍ ad d-terreḍ. Non, c'est bon, c'est bon. Nenna-d akka ḥseb, nenna-d, mi d-nniɣ, xaṭer ttawin. C'est-à-dire tout ça pour, tout ça. Amur-is yella. Xdem-it neɣ, yerna ad ternuḍ tayeḍ, amur-is, muqel kan tameṭṭut, daɣen, tesɛa lweṛt-ines akked urgaz-is. Ma yella tesɛa mmi-s ar ɣur-s, xas yemmut urgaz-nni, Voilà, moi je trouve qu'il y a la vérité. C'est-à-dire, on n'a pas besoin, par exemple, d'aller, yella lemtel. Aṭas ur nwerret, ur twerrtem. Ih. Akken qqaren. C'est-à-dire, kečč ad d-tawiḍ tameṭṭut. Tameṭṭut i k-twerret. D nettat i d l'arrêt. Kullec. D yisem-ik. Ma tesɛiḍ la portion, d kečč, nettat ad yeččen kullec. Ur tettuɣal ara daɣen nettat akken, ur tettruḥ ara wid, par exemple, waytma-s, xaṭer drus i yellan, neɣ acu, neɣ, yerna akka tura tettawi lḥeqq-is. Xilla, par exemple, i yesɛan yessi-s-nsen, neɣ acu, bon, on va pas rentrer dans les détails tura, chacun gère à sa façon, mais on est bien. Mais c'est lḥaǧa. Nehder-d ɣef zik sur le maintien. Non, akka tura, mačči. Ula sɛiɣ yessi, nesɛa akk yessi, neɣ d acu. Mais akka tura, aṭas i d-ikecmen s wakka-agi, s lweṛt-agi. C'est pour ça que, A Dda Ɛumar. C'est pour ça que tudrin. A Dda Ɛumar. Nekkni nehder-d ɣef l'histoire, nehder-d ɣef les valeurs n zik. Non, mais c'est, ala, c'est pour mieux situer, c'est-à-dire la façon, l'intelligence de nos devanciers par rapport à ce que nous sommes en train de nous dire, que nous sommes plus intelligents. C'est-à-dire, ils nous mettent en garde. Nekkni lweqt-agi-nneɣ, ur d-nerra ara s lexbar. Lweqt-nni, ils ont pris le devant. Ẓriɣ, zemreɣ ad d-iniɣ, lweqt-nni-nsen, ttidiren di lweqt-agi-nneɣ. Ils ont vu. Lukan i d-yella ubrid seg imaren, ass-a n wussan ulac la société kabyle, ulac tudrin n Leqbayel. Ass-a n wussan. Et voilà, il faut passer parce que c'est très, très important. C'est une histoire très, très, très sensible. Xaṭer xilla les familles i Ayt Qasi, i icerden akken qqaren, sont dispersées. C'est-à-dire, elles ont hérité d'une histoire, beddlen ismawen. Tfehmeḍ-iyi, beddlen ismawen, même nutni ttḥewwisen ɣef l'histoire-nsen. Dɣa kan, bon, ur nezmir ad nehder akk ɣef lecɣal-agi, xilla i yuran idlisen, xilla i ǧǧan lɛibad deg wakken, mais chacun yeqqar-as doit assumer son histoire, ma par exemple ad yili yiwen.